Kenapa kita diajarkan mengucapkan salam pada kubur, padahal batu nisan batu? Kalau memang dia tak hidup, untuk apa kita ucapkan salam? Itu menunjukkan orang yang dikubur itu hidup. Itulah kenapa kita ucapkan salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Tapi salam mereka itu berbalas, bersambut, kita tidak mendengarnya. Maka salam dibagi tiga. Salam yang pertama, yang salam wajib dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua menjawab. Salam yang kedua tak boleh dijawab. Salam imam. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan dijawab. Jangan tak jawab. Waalaikumsalam imam. Salam yang ketiga, kita tak mahu mendengar jawabnya. Itulah bila kita lalu di kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Cuba kalau dia menjawab, waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi faddalana ala katsirin minal umam, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Yang saya hormati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, para alim ulama, tuan-tuan guru, datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini, insyaallah matahari naik setinggi galah. Orang Melayu gunakan buluh galah untuk menjuluk buah. Ketika matahari naik setinggi galah, maka orang Arab menyebut dengan duha. Allah bersumpah dalam Al-Quran demi 6 waktu. Duha termasuk yang dipakai Allah dalam sumpah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wadduha. Selepas itu matahari naik panas. Wan nahari idza tajalla. Selepas itu matahari condong. Wal asri. Selepas itu masuk waktu malam. Allah bersumpah 2 kali. Wal laili idza saja. Wal laili idza yaghsha. Selepas itu terbit fajar. Wal fajri walayalin ashr. Selepas itu masuk waktu subuh. Was subhi idza tanaffas. Biasa kalau Allah Ta'ala bersumpah dengan sesuatu, menunjukkan sesuatu itu besar. Contoh matahari. Wasyamsi wa duhaha. Besar tapi lebih kecil daripada matahari, yaitu bumi. Wal ardi wa ma tahaha. Sebesar apa perbandingan matahari dengan bumi? Kalau matahari sebesar bola sepak, maka bumi sebesar kacang hijau. Jadi kalau matahari sebesar bola sepak, bumi sebesar kacang hijau, Abdul Somad sebesar apa? Maka kalau ada jiran kita, kawan kita, sahabat kita sombong, angkuh, rasa dialah paling besar, balik dari sini bawakan bola sepak, bawakan kacang hijau. Wasyamsi wa duhaha wal ardi wa ma tahaha. Awak tak ada apa-apanya. Manusia yang sombong. Ustaz Abdul Somad ini cerita pasal sombong, pasal angkuh, pasal takbur, merasa diri besar, merasa diri tinggi. Hari ini Ustaz Somad lah yang sombong. Dia tinggi di atas pentas, dia pula di atas kerusi. Bukan mahu saya. Ini dibuat macam ini bukan supaya saya sombong, sebab supaya kamera ni boleh ambil gambar saya. Ini perlu saya jelaskan supaya jangan ada dusta di antara kita. Nah, jadi Allah Ta'ala bersumpah demi waktu. Kenapa Allah Ta'ala bersumpah demi waktu? Orang putih mengatakan time is money. Waktu adalah duit. Sebab mereka materialistik. Dia percaya kepada benda, duit, harta. Tapi dalam Islam ada yang lebih hebat daripada itu semua, bahwa waktu ini bukan setakat duit, tapi waktu ini nanti akan ditanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala
kita semua hafaz ayatnya. Bahkan penuntut-penuntut, student, pelajar-pelajar kita pun hafaz. La tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Na'im artinya nikmat. Na'im pakai ain, nikmat. Tapi kalau na'im pakai hamzah, tidur. Ada kawan saya dulu di pondok, tidur aja. Nama dia Naim. Mohon maaf kalau ada Encik Naim. Salah tulis, sebenarnya Naim. Maknanya la tus'alunna yauma idzin. Kamu nanti akan disoal, akan ditanya Allah Ta'ala tentang Naim, nikmat. Nikmat apa yang pertama kita dapat? Nikmat harta? Bukan. Nikmat cincin, nikmat gelang, nikmat rantai, nikmat duit, nikmat emas? Bukan. Mana bukti bahwa kita tak dapat nikmat harta dulu? Tak ada orang lahir bawa cincin. Tak ada. Tak tahulah kalau di Langkawi ada orang lahir bawa kereta. Tak ada. Maka yang pertama kali kita bawa ke dunia ini nikmat apa? Nikmat waktu, nikmat umur. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah. Kamu diciptakan dalam, maaf cakap, rahim perut ibu kamu 40 hari dalam bentuk nutfah, air. 40 hari air. Summa yakunu 'alaqatan mithla dzalik, 40 hari dalam bentuk 'alaqah, darah. Darah yang menempel di dinding rahim. Summa yakunu mudghatan mithla dzalik, 40 hari dalam bentuk daging. 40 hari air, 40 hari darah, 40 hari daging, 120 hari 4 bulan. Summa yursalul malaku. Apa 4 bulan pula? 40, 120. Betul 4 bulan? 3 bulan? 3 bulan 90. Summa yursalul malaku. 40 hari, 40 hari, 40 hari, 120 hari Allah Ta'ala kirimkan malaikat. Lalu malaikat itu pun membawa roh. Roh pun berjumpa dengan jasad. Ketika roh berjumpa dengan jasad, itulah disebut dengan umur. Roh berpisah dengan jasad disebut dengan mati. Tapi sebenarnya kita tak pernah mati. 5 alam yang kita lalui itu kita tak pernah mati. Alam yang pertama alam roh. Roh tak ada jasad. Roh belum jumpa dengan daging, bulu tak ada kuku, tak ada bulu, tak ada darah, tak ada tulang. Roh saja. Waktu roh pun kita masih hidup. Mana dalil bahwa roh itu hidup? Wa idz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Ketika Allah mengumpulkan semua roh, roh saya, roh datuk, roh datin, roh tuan, roh puan, roh adik, roh anak-anak, semua roh dikumpulkan Allah Ta'ala. Lalu Allah Ta'ala bertanya, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Rabb Tuhan kamu? Semua roh waktu itu menjawab, bala syahidna, ya, engkau adalah Rabb kami. Bila kita pergi ke suatu tempat, kita nampak ada muka orang macam kita pernah nampak dia, tapi kita tak sekampung dengan dia, tak satu sekolah dengan dia, tak satu college dengan dia, tak satu university dengan dia, tapi macam pernah nampak. Kata ulama, itu maknanya di alam roh dulu kita pernah jumpa. Jadi kalau ada tuan sekarang menengok saya ni, macam pernah nampak, kita jumpa di YouTube. Jadi roh kita ni pernah jumpa, tapi ingatan kita lalai, kita lupa. Maka sebenarnya kita dulu pernah berjumpa di alam roh. Di alam roh tak ada beza antara ayah cucu dengan atuk. Atuk saya, ayah saya, dengan anak saya sama di alam roh. Umurnya sama. Lalu kemudian beratur. Selepas beratur, moyang saya dulu turun ke bumi. Setelah itu atuk saya, setelah itu ayah saya, setelah itu saya, selepas itu barulah anak saya, selepas itu barulah cucu saya. Tapi jangan sebab saya cakap saya ini nanti anak-anak ni balik ke rumah dia kata, ya sebenarnya kita ni sama. Maknanya jangan sombong. Saya
tak boleh angkuh, tak boleh sombong kepada adik-adik, pelajar-pelajar, penuntut-penuntut dari pondok. Tak boleh saya katakan saya lebih mulia daripada adik-adik. Tidak. Adik-adik boleh cakap pada saya, Ustaz Abdul Somad, Ustaz Abdul Somad hanya saya lebih dulu daripada kami. Ustaz tak ada lebih apa-apa. Yang tua tidak merasa tua, yang muda tak merasa bangga. Kenapa? Karena sebenarnya kita ini sama. Tapi kemudian roh kita diambil oleh malaikat, dijumpakan dengan jasad, berdegup berdetak jantung. Itulah hebatnya perempuan. Lelaki, walaupun dia datuk, walaupun dia jenderal, walaupun dia hebat, walaupun dia ustaz, walaupun siapapun dia, jantung dalam badannya berdegup hanya satu. Jantung berdegup. Tapi perempuan pernah dalam badannya itu ada dua jantung. Jantung dia dengan jantung anak dia. Dua jantung. Itu kalau anaknya satu. Kalau anaknya kembar 3. 4 jantung berdegup-degup dalam. Jantung yang normal, yang tak sakit, bunyinya. Tapi ada jantung yang kencang. Jantung yang kencang itu disebabkan dua. Yang pertama, jatuh cinta. Yang kedua, jatuh tarikh bayar hutang. Maka ketika roh masuk ke dalam jasad, ada dua kehidupan dalam diri. Ibunya hidup, anaknya hidup. Berapa lama kita di alam rahim? 9 bulan 10 hari. Di Langkawi perempuan masih mengandung 9 bulan 10 hari. Alhamdulillah. Di beberapa tempat saya tanya, dah cepat sekarang. Selepas 9 bulan 10 hari, di alam roh kita hidup. Di alam rahim hidup. Kena jantung berdegup, jantung berdetak. Selepas itu masuk ke alam dunia. Di alam dunia kita hidup. Berapa lama kita hidup di alam dunia? 63 tahun. Kalau ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ikut Nabi Nuh 950 tahun. Kalau ikut Imam Syafi'i lahir 150, meninggal 204. 150 204 54 tahun. Imam Nawawi 40 sekian tahun. Ustaz Abdul Somad berapa umur sekarang? Tak usahlah saya sebutkan. Lahir 1977. Sekarang dah 2024. Kejap lagi dah 2025. Umur sudah 48 tahun. Tapi perasaan 28. Umur ini sebenarnya bukan masalah bila kita lahir. Umur ini adalah masalah perasaan kita. Jadi yang saya tengok di hadapan saya ini tidak ada orang tua. Yang di hadapan saya ini semua muda-muda semua. Saya dah tua lah Ustaz Abdul Somad. Ini yang di hadapan saya tak ada orang tua. Yang ada adalah orang-orang muda yang masuk ke badan orang tua. Bila ada orang datang ke masjid, ikut tazkirah, mengkaji duha, maka dia orang muda. Walaupun muda, tapi masih tidur di rumah, sudah pukul 9, maka dia sebenarnya sudah mati. Tak boleh Ustaz Abdul Somad cakap kasar macam itu. Bukan saya bercakap macam itu. Ini hadis Nabi. Mathalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamathalil hayy wal mayyit. Perumpamaan orang yang ingat Allah dengan orang yang tak ingat Allah macam orang hidup dan orang mati. Jadi sekarang ni kita hidup semuanya. Orang yang lalai di luar sana, dia mati. Jadi kalau puan ingat Allah, puan hidup. Laki tak ingat Allah, jadi sebenarnya selama ini satu bilik dengan zombie. Na'udzubillah. Itulah kenapa suami mesti ingat Allah, isteri mesti ingat Allah. Tadi diingatkan oleh MC kita, kepada semua yang belum niat i'tikaf, tolong niat i'tikaf. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Bagi yang belum tahu niat i'tikaf, lafazkan kuat untuk menghafaz. Kita kalau bawa anak budak kecil, kita kuatkan supaya anak kita belajar. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala.
Saya tak tahu Ustaz. Saya takut anak saya tak tahu kalau saya tak tahu. Saya malu kalau anak saya tahu bahwa saya tak tahu. Gerakkan saja mulut. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Selama kita duduk di dalam masjid ini, malaikat mendoakan dua. Apa kata malaikat? Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, ampunkan dia. Allahumma arhamhu, rahmati dia. Allahumma ighfir lahu, ampunkan dia. Allahumma arhamhu, rahmati dia. Sampai orang keluar masjid atau wuduknya batal. Saya tadi sebelum kemari berwuduk dan saya jaga wuduk sampai sekarang. Tapi kalau ada di antara tuan-puan yang tak tahan nak lepaskan, lepas, jangan ditahan sampai biru muka menahan. Lepaskan, jangan bagi tahu kawan sebelah pula. Nah, selepas itu di alam dunia, lepas dari alam dunia ni kita tetap hidup juga. Lepas tu kemana kita pindah? Ke alam, Allah sebut dalam surat Ar-Rahman, ini dilengkapi ada sungai. Air sungai ini tawar. Kita dikelilingi laut. Laut ni masin. Air tawar dengan air masin tak bercampur. Kalau bercampur air tawar dengan air masin ini, mati kita semua. Na'udzubillah, na'udzubillah. Kalau tak ada beras, tak ada padi, kita masih boleh hidup 3 bulan. Tapi kalau tak ada air, itu maka Ustaz Somad dibagi air supaya hidup. Kalau tak ada air, hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, hari Jumat tak ada lagi orang sembahyang Jumat, mati semua. 3 bulan boleh hidup kalau tak ada beras. 3 hari boleh hidup kalau tak ada air. 3 detik aku tak boleh hidup kalau tak ada kamu. Yang senyum yang dah nikah aja. Begitulah Allah Ta'ala buat kita hidup terus. Di alam roh hidup, di alam rahim hidup, di alam dunia hidup, di alam barzah pun hidup. Takkan di alam barzah pun kita hidup, Ustaz Abdul Somad? Orang di alam barzah itu dah mati. Siapa katakan dia mati? Orang di alam barzah itu hidup. Mana dalil orang di alam barzah hidup? Saya lalu di tepi jalan, nampak saya ada kubur. Apa ajaran Nabi Muhammad kalau kita nampak kubur? Assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Oh, panjang betul doanya Ustaz. Tak ada ke doa yang diskaun? Assalamualaikum ya ahlal kubur, paling pendek. Kenapa kita diajarkan mengucapkan salam pada kubur, padahal batu nisan batu? Kalau memang dia tak hidup, untuk apa kita ucapkan salam? Itu menunjukkan orang yang dikubur itu hidup. Itulah kenapa kita ucapkan salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Tapi salam mereka itu berbalas, bersambut, kita tidak mendengarnya. Maka salam dibagi 3. Salam yang pertama, yang salam wajib dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua menjawab. Salam yang kedua tak boleh dijawab. Salam imam. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan dijawab. Jangan dijawab. Waalaikumsalam imam. Salam yang ketiga, kita tak mahu mendengar jawabnya. Itulah bila kita lalu di kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Cuba kalau dia menjawab, waalaikumsalam. Tengah suara selipar orang yang mengantar. Orang yang last sekali balik, dia dengar suara. Masa almarhumah nenek saya meninggal, dia pesan, nanti kalau aku mati, bacakan surat Al-Mulk. Siapa yang membaca surah Al-Mulk malam 30 ayat, dijaga Allah dari azab kubur. Hadis riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Elok dibaca. Maka selepas pemakaman kubur, dia berpesan bacakan surat Al-Mulk untuk menjaga azab kubur. Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab, berpesan, kalau saya mati, nanti bacakan pada kepala saya pangkal Al-Baqarah alif lam mim sampai wa ulaika humul muflihun. Bacakan pada kaki saya akhir Al-Baqarah lillahi ma fis samawati, 3 ayat sampai last sekali surat Al-Baqarah. Untuk apa dibacakan kalau tak hidup? Itu menunjukkan dia hidup. Kiamat.
Selepas hari kiamat kita pun hidup juga. Mana bukti bahwa hari kiamat kita hidup? Idza sama'un fatarat, langit terbelah, wa idzal kawakibun tasarat, planet bertembung jatuh berguguran, wa idzal biharu fujirat, lautan dinaikkan, air laut naik ke atas darat. Malam tadi sampai di hotel pukul 12, saya buka tingkap, saya tengok gelap ini, rupanya laut. Oh, cantik ini esok pagi tepi laut. Tapi bila saya nak tidur, bismika Allahumma ahya. Kalau tsunami malam ni saya tengok pukul 4:30 tadi terjaga. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Malam tidur bismika Allahumma ahya wa amut. Esok pagi buka mata, masih ada jam dinding. Buka mata, masih ada istri. Buka mata, masih ada suami. Sampai masanya nanti hidup, buka mata gelap, tiba-tiba terdengar suara marabbuka. Apakah orang yang mati itu tahu bahwa dia akan mati? Tidak. Apakah orang yang mati semalam dia berpikir bahwa dia akan mati hari ini? Tidak. Kita tak tahu. Siapa yang paling sedar tentang kematian? Orang yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat-ingat, wa kafa bil mauti wa'iza. Lalu kemudian selepas dari alam barzah, langit hancur, lautan naik, kiamat terjadi. Wa idzal qubur bu'asirat, semua yang dikubur bangkit. Mana boleh orang mati bangkit balik? Datanglah seorang lelaki namanya Asi bin Wa'il. Dia bawa tulang yang sudah kering putih, tak ada lagi apa daging, lemak tak ada. Lalu dia tunjukkan tulang itu, dia tanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadzal 'idhama ba'da ma baliya wa ramma?" Apakah Tuhan engkau boleh menghidupkan tulang ini? Bolehkah tulang ini hidup balik? Nabi diam. Datang malaikat Jibril membawa ayat. Qul, katakan. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Katakan kepada dia, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yang menciptakan manusia, selepas manusia mati tak ada, selepas itu dia ada balik. Tak ada yang susah bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ada di dalam badan kita ini yang tak hancur. Kalau kita mati, masuk ke dalam tanah, seminggu di dalam tanah, yang pertama keluar biji mata. Biji mata ni keluar. Selepas itu rambut lepas dari kepala. Selepas itu kuku-kuku semua lepas dari tangan. Selepas itu perut membesar, usus, lambung, perut membengkak, tus, pecah. Cacing-cacing semua datang. Semua cacing-cacing datang. Apa kata cacing? Brownies sudah siap. Siapa dulu yang suka menyiksa cacing? Apa kata cacing? Inilah yang dulu menangkap atuk kita masa dia memancing. Hari pembalasan. Bukan maksud saya nak takut-takutkan. Yang mancing sila, saya pun mancing juga, tak masalah. Yang lepas ni takut semua. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian daging-daging kita habis terbakar semua. Selepas itu apa pula terbakar? Dimakan. Saya ingat terbakar ni sebab ada orang dulu dia berpesan, kalau aku mati nanti bakarlah jasadku, debunya campakkan ke laut supaya aku hilang. Kenapa? Karena saya takut azab Allah. Lalu kemudian disampaikan ke Nabi SAW, sampaikan kepada orang yang takut kepada azab Allah bahwa Allah mengampunkan segala dosa-dosanya. Jadi takut itu pun adalah ibadah. Takut kepada Allah, takut buat dosa, takut berzina, takut minum khamar, takut buat haram, takut buat mungkar. Mudah-mudahan masih tersisa rasa takut dalam hati kita sehingga menyelamatkan kita dari perbuatan maksiat dan dosa. Selepas itu kita pun hidup sampai di surga. Semua kita yang berkumpul di Masjid Aisyah Langkawi ini, sebagaimana kita berkumpul di waktu duha ini,
insyaallah nanti kita pun akan berkumpul di surga Jannatul Firdaus insyaallah. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah, maka dia masuk surga. Datang sahabat bertanya, wa in zana, macam mana kalau dia berzina? Wa in saraq, macam mana kalau dia mencuri? Kata Nabi, wa in zana wa in saraq, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, dia tetap masuk surga. Itulah kehebatan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedapnya Islam ni Ustaz Abdul Samad. Berzina, mencuri, minum khamar, guna narkotik, masuk surga, masuk surga. Tapi flight dia tak direct, ada transit kejap, neraka jahanam. Itu maka doa kita minta 3. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jangan doa minta masuk surga, sebab semua umat Nabi Muhammad pasti masuk surga. Mintalah doa supaya selamat dari neraka, sebab tak semua umat Nabi Muhammad selamat dari neraka. Jangan minta surga, sebab semua umat Nabi Muhammad pasti masuk surga. Tapi mintalah selamat dari neraka, karena tak semua umat Nabi Muhammad selamat dari neraka. Kalimat-kalimat ni boleh dibuat video pendek, boleh buat status untuk esok pagi. Supaya apa? Supaya bila orang tengok FB, tengok Instagram, tengok TikTok, dia ingat, oh rupanya tak semua. 7 kali kita baca pagi, 7 kali petang, ba'da subuh 7 kali, ba'da maghrib 7 kali. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ya Allah, ajirna, selamatkan kami minan nar, daripada neraka. Jadi sebenarnya kita hidup terus, tak pernah mati. Oh, kalau hidup terus tak pernah mati, Highlander lah. Hidup maknanya hidup ada yang beramal, ada hidup yang tak beramal. Lalu yang ustaz-ustaz katakan selalu, tok-tok guru selalu katakan, marilah kita beramal sebelum masa mati datang. Maksudnya ketika roh ada dalam jasad, ketika itulah kita wajib beramal. Selepas roh keluar daripada jasad, kita tak wajib lagi beramal. Ustaz Abdul Samad, suami saya ni, laki saya ni tak sembahyang, tak puasa, tak baca Quran, tapi katanya ada yang tak wajib beramal. 3. Pertama, anis sabi hatta yahtalim, budak kecil sampai mimpi akil balik. Kedua, anin naim hatta yastaiqiz, orang tidur sampai jaga tidur. Jadi kalau tak nak beramal, tidurlah. Ketiga, anil majnun, gila, hatta yafiq, sampai sihat. Orang gila tak wajib sembahyang, tak wajib puasa, tak wajib haji, tak wajib umrah, tak wajib zakat. Gila. Sebab apa? Ketiga-tiga makhluk Allah ini tak wajib beramal. Budak kecil, orang tidur, orang gila. Beza, tapi sebenarnya satu. Akal tak ada. Siapa yang wajib sembahyang? Baligh berakal. Siapa yang wajib puasa? Baligh berakal. Siapa yang wajib haji? Baligh berakal. Siapa yang wajib zakat? Baligh berakal, berharta, cukup nisab, cukup setahun. Yang tak cukup syarat, tak wajib. Allah Ta'ala bagi kita akal, Allah Ta'ala bagi kita umur, Allah Ta'ala bagi kita sehat, maka Allah minta kita beramal. Berapa jumlah amal kita ni? Amal kita ada 4. Yang pertama, amal badan, tegak, rukuk, sujud, duduk, tasyahud, salam, tawaf, sa'i, melontar jumrah, wukuf di padang Arafah, tahallul, potong rambut, namanya amal badan. Yang kedua, amal harta, zakat, wakaf, wasiat, hibah, ghanimah, sedekah, derma, bina masjid, Masjid Aisyah, ini amal harta. Yang ketiga, amal lisan, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, yasin. Amal badan. Amal badan, saya tak kuat amal badan Ustaz, kaki sakit, semua sakit, mata sakit.
Kalau begitu amal harta, duit pula tak ada. Kalau begitu amal lisan, mulut pun sakit. Kalau begitu amal hati, hati pun sakit. Amal badan tak boleh, amal harta tak boleh, amal lisan tak boleh, amal hati pun tak boleh. Jadi macam mana? Senang aja. Kita kan di Pulau Langkawi, tepi pulau ni kan ada laut. Pergilah ke laut. Amal apa namanya? Sedekah, bagi badan makan ikan hiu. Apa guna kita hidup kalau tidak untuk beramal? Untuk apa Allah menciptakan kita di atas dunia ini? Allazi khalaqal mauta, Allah menciptakan mati, wal hayata, Allah yang menciptakan hidup, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ingin menengok siapa yang paling baik amal. Innal insana lafi khusr, semua manusia ni rugi. Illal ladzina amanu, kecuali orang yang percaya pada Allah, wa amilus salihati, beramal. Alhamdulillah, jaga subuh tadi beramal. Amal yang pertama ketika jaga subuh, amal lisan. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Selepas itu tegak amal badan, masuk ke tandas kaki kiri, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Selepas itu mandi bersih-bersih. Selepas itu nampak muka di cermin, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Itu bacaannya. Ini sekarang banyak belia-belia ni bila tengok muka di cermin bukan Allahumma kama hassan, handsome-nya. Selepas itu kita tegak melangkahkan kaki ke masjid. Langkah pertama hapus dosa, langkah kedua naik darjah, langkah ketiga hapus dosa, langkah keempat naik derajat. Masuk ke dalam masjid, Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Masjid Aisyah ini cantik, sejuk, walaupun agak hangat sikit sebab kita ramai sekarang ni. Dan di pintu masjidnya ada bacaan Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Maknanya budak kecil, anak-anak, orang baru tobat, baru hijrah, baru masuk Islam, mu'alaf, tak ada alasan untuk tak baca doa Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Masuk dari pintu kanan, pintu kiri, pintu belakang. Yang khawatir tak baca doa yang dari sini sebab tak ada baca Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Masuk ke dalam masjid, sembahyang tahiyatul masjid, qabliyah, sembahyang subuh, duduk berzikir, baca Quran, solat duha, solat zuhur, qabliyah, ba'diyah, solat asar, qabliyah, maghrib, qabliyah, ba'diyah, isya, qabliyah, ba'diyah. Amal. Kumpulkan semua amal-amal kita sampai pada akhirnya doa yang dibacakan ustaz kita tadi, Allahumma ja'al khaira ayyamina khawatimaha. Jadikanlah hari kami yang terbaik, hari Isnin, hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis, hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad. Hari kami yang paling baik adalah hari pada saat kami mati. Disitulah hari yang paling baik kerana kami mendapatkan Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Ustaz Abdul Somad sekarang di Langkawi, ya. Esok kemana? Kuala Lumpur. Semalam kemana? Semalam di Pulau Pinang. Malam tadi di mana? Malam tadi di Alostar. Sebelum itu di mana? Sebelum itu di Pineng. Sebelum itu di mana? Sebelum itu di Perak. Sebelum di Perak di mana? Sebelum itu di Riau. Bila rehatnya? Rehatnya nanti di surga bersama kamu sayang. Nanti kalau tuan ditanya oleh istri, bilalah abang ni rehatnya? Laqad khalaqanal insana fi kabad. Hidup ini lelah, hidup ini letih, hidup ini susah, hidup ini payah. Nanti nampaknya kalau anak dah sekolah agak tenang sikit. Ni budak-budak ni masih kecil-kecil lagi susah. Rupanya anak dah sekolah makin susah. Nanti nampaknya kalau anak ni dah di university, dah di college agak senang sikit. Rupanya anak dah di college tak juga senang. Nanti nampaknya anak ni kalau dah menikah, dah ada istri, ada jaga dia, agak senang sikit. Anak dah menikah makin susah. Kenapa? Anak dia pula dia kirim ke rumah kita. Bilalah kita ni agaknya senang. Ar-rahah fil jannah. Senang itu adalah nanti ketika kita di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata malaikat?
Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ketika mereka dibawa menuju pintu surga beramai-ramai, berombong, berjamaah, apa kata malaikat? Salamun alaikum, selamat bagi kamu, tahniah, tibtum, kamu sudah berbuat baik, fadkhuluha khalidin, masuklah ke dalam surga kekal abadi selamanya. Ustaz Abdul Somad, nanti kalau kami mati kami masuk surga? Ya. Apakah kami berjumpa dengan suami? Puan akan berjumpa dengan suami. Datang suami bertanya, Ustaz Abdul Somad, kalau kami suami laki ini nanti masuk surga dengan istri? Tuan pun akan masuk surga dengan istri. Bila dikatakan kepada istri, puan nanti akan berjumpa dengan suami, dia tersenyum. Tapi bila suami dikatakan, tuan pun nanti akan jumpa dengan istri, dia macam tak senyum. Dia ragu pula, macam-macam ragu. Dia tanya, iya ke saya berjumpa dengan istri di surga, Ustaz Abdul Somad? Kata saya, iya. Macam mana Pak Cik macam tak senang? Sedang di dunia pun saya dah tak tahan. Macam mana di surga nanti saya jumpa? Kenapa Pak Cik macam-macam tak suka? Dia selalu tanya saya, Ustaz, dah sembahyang atau belum? Kain dah dipakai apa tidak? Ini baju putih jubah kenapa tak dipakai? Kenapa tak sembahyang? Allah Subhanahu wa taala kirimkan, mudah-mudahan semua belia-belia kita, anak-anak muda kita semua dapat istri yang solehah-solehah. Yang sebut amin yang belum nikah saja. Ini saya tengok yang sebut amin ni anak dah 3. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, berapa lama kita menghadapi cabaran-cabaran hidup ini? Letih saya dah hidup ni, Ustaz Abdul Somad. Kalau ada orang yang mengeluh tentang hidup, kata dia letih, saya mana boleh saya ringankan beban orang. Saya bila habis tazkirah subuh Rabu, banyak tamu datang ke rumah, dari mulai pukul 7 subuh sampai pukul 7 malam. Memang hari Rabu saya di rumah menerima tetamu. Banyaklah yang mengeluh tentang hidup ini, letih, begitu begini, payah. Di office saya ditekan dengan atasan, di jalan saya ditangkap polis, di rumah pula saya tak tenang dengan anak istri semua. Ustaz, saya bagi nasihat, dia tetap mengeluh juga. Saya bacakan ayat, dia juga berkeluh kesah. Kata saya, kalau macam tu Pak Cik, nanti nampak ada jenazah lalu, ikut aja lah. Kalau nampak jenazah lalu, panggil ahli keluarga dia, boleh saya ikut? Boleh, masuklah ke dalam. Hidup ini memang tempatnya ujian. Kalaulah hidup ini bukan tempat ujian, untuk apa kita dibuat Allah Ta'ala hidup? Ahasiban nasu ayyutsraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu dibiarkan hidup begitu saja padahal dia belum diuji Allah Subhanahu wa taala? Ada nampak laki baik, bini baik, anak pula tak baik. Ada nampak laki baik, bini baik, anak baik, menantu pula hantu. Ada nampak anak baik, laki baik, menantu baik, anak baik, suami baik, istri baik, jiran pula pakai bomoh, dia sihir kita. Hidup ni mana pernah ada tenang-senangnya? Lalu yang senang itu siapa? Yang senang itu orang yang selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ujian yang dibagikan Allah pada kita? Wala nabluwannakum bi syai'im minal khauf. Takut miskin, takut susah, takut tak nikah, takut tak sekolah, takut tak kerja, takut pencen, takut sakit, gula, semua. Walju, lapar. Wa naqsim minal amwal, tak ada harta, miskin, susah, melarat, miskin papa. Wal anfus, sakit, mati. Wasamarat, kurang buah, musim kemarau, tak tumbuh tanaman, hujan tak ada. Wabasyiris sabirin, berikan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa itu? Alladzina idza asabathum musibah, orang yang ketika musibah itu datang, apa yang mereka katakan dari mulut mereka? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak ada ujian yang paling berat daripada kematian. Meninggal ayah kita macam goncang dunia ini. Meninggal ibu kita, lembut tanah ini dipijak. Setiap ingat meneteskan air mata.
Penuntut-penuntut yang masih hidup, emaknya masih hidup, ayahnya sayangi. Nanti kalau sudah tak ada, oh sakitnya tak terkatakan lagi. Sekarang kalian belum merasakan. Nanti bila dah meninggal baru kalian katakan, betul kata Ustaz Abdul Somad. Memang betul lah. Takkan saya cakap tak betul? Meninggal istri, menangis seorang lelaki, tapi dia nangis biasa aja. Kawannya pula menangis lebih kuat lagi. Kata kau, kau kenapa menangis? Bini aku tak mati-mati. Apa ini? Kadang orang menangis ini kita tak tahu entah kenapa dia menangis. Kita kalau jogging, kalau kita lari, maka keluar peluh dari lubang kulit kita, keluar air, itulah dia peluh. Tapi ada binatang, ada haiwan yang kulitnya tak ada berlubang, maka keluar air badan dia itu dari lubang tepi mata. Nama binatang itu buaya. Itu maka disebut dengan air mata. Buaya itu kenyang pun menangis, senang pun menangis. Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita kebaikan-kebaikan. Beza antara menangis dengan senang. Kalau senang wajah dia cerah, kalau sedang susah wajah dia murung. Buaya mana kita tahu, senang tak senang macam itu muka dia. Maka kalau ada kawan kita, sahabat kita, senang pun macam tu, susah pun macam tu, mungkin dia buaya juga. Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita perbezaan dengan makhluk yang lain. Di mana letak perbezaan kita? Allah Taala bagi kita akal untuk berfikir. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tengok dengan mata, dengar dengan telinga, renungkan dengan hati, fikirkan dengan pikiran akal. Sekarang fikirannya sudah tak bekerja lagi. Sebab apa? Sebab sibuk dengan social media. Dulu kalau kita nampak jiran tak sembahyang ke masjid, kita datang, Assalamualaikum Pak Cik, Tuan, Puan, apa khabar, sihat, macam mana, sakit, kita bagi ubat, sihat. Sekarang duduk di airport yang sama, menunggu pesawat terbang yang sama, sama-sama delay, sama-sama senasib pun tak peduli, duduk di kerusi yang sama, la salam wala kalam, sibuk dengan handphone masing-masing. Ada yang pengsan di situ, bukan dia tolong, dia ambil gambar pula. Dia gambar, habis itu status, ada yang pingsan, datang kawan lain komen, kesian, kesian, kesian. Macam mana hidup kita nih? Dulu kalau ada anak jiran kita nikah, kita datang, kita naik ke atas pelaminan, barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, menjadi anak keturunan soleh dan solihah, penghafal Quran, mujahid fi sabilillah. Sekarang sudah tak datang lagi. Kawan bagi gambar di grup WhatsApp, dia upload, semoga sakinah mawaddah warahmah, amin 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 amin. Dulu kalau ada anak akikah, kita datang, dibagi kambing, kita kata mohon maaf saya tak boleh makan, kalau gitu saya bagi box, okey saya bawa balik ke rumah. Sekarang sudah tak ada lagi datang, kawan undang datang, dia bagi kirim gambar, gambar tu dia ambil, dia share, lepas tu yang lain bagi doa, amin amin. Kita khawatirkan nanti bila kita mati orang pun tak datang, semua hanya komen amin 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 amin. Alhamdulillah kita masih ke masjid, Masjid Aisyah masih penuh, Masya Allah, tabarakallah, melimpah ruah sampai keluar di tempat-tempat. Saudara-saudara kita yang ada di luar, sebab di dalam ni dah penuh sesak, maka yang di luar masjid pun juga dapat pahala i'tikaf insyaallah. Kalau kita istiqamah menjalankan ini semua, orang Islam beramal itu bukan ingin terbang di awan. Idza ra'aitar rajul, kalau engkau tengok ada orang yatiru fil hawa, terbang di awan, yamshi alal ma, berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu, jangan terpukau. Saya tengok awak rajin sembahyang berzikir, ya, sebab apa? Saya nak terbang di atas awan, Superman lah. Kita beramal ini karena ingin mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad istiqamah dan mati husnul khatimah. Jangan lupa setiap doa
kita doakan, kita pejam mata, siapa yang nampak? Nampak muka ayah, nampak muka mak. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nampak muka anak, Rabbana hab lana minas shalihin. Nampak muka istri, nampak muka suami, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nampak negeri, Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina. Nampak muka pemimpin, Allah marzuqna imaman adila. Ustaz Abdul Somad, kami ni orang Melayu, kami tak boleh semua doa cakap Arab, kami pun tak hafaz. Siapa yang katakan doa mesti bahasa Arab? Sembahyang yang guna bahasa Arab. Tapi kalau berdoa, pergi ke Pulau Pinang, saya nak pergi ke Langkawi, nanti belikan semua kebaikan-kebaikan, semua yang uruskan program ini sehat walafiat, keluarganya baik. Minta kepada Allah Ta'ala. Berdoa ini minta kepada Allah Ta'ala. Doa makin banyak, makin ramai, makin elok. Makanya selesai sembahyang, jangan sampai tinggalkan doa berjamaah bersama imam. Ini sekarang banyak orang selepas sembahyang tak ada lagi berdoa lagi bersama imam. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Macam ayam nampak padi. Kenapa engkau cepat betul balik tak baca doa sama imam? Untuk apa berdoa lagi? Doa yang lama pun belum kabul. Kenapa engkau tak berdoa sama imam? Imam tu tadi minta hujan, saya jual ice cream. Yang kita mintakan bukan airnya, yang kita mintakan anzalna minas sama'i ma'an mubarakah, berkahnya. Apa kata Umar bin Khattab? Saya tak tahu doa saya ini makbul atau tak makbul, tapi saya tetap terus berdoa. Kenapa? Karena doa adalah ibadah.